jong silang dam pamilu puluti karbiang long arlo kopilo kaviason kido natural resources a hin lilang dam sitami karbiang long arra phan keong dung lakhau ni pina sonsi arnam thik pilo lason thotsi kijoi kelang a hin lilang dam sitami aha wartina long si kelang mi miason lapen kelang misen misen alang sundu kachithang tangalang sun sitami dopilo bonda kapatu joy alang sun sitami roda theno ke paklangkli dopigla lason sila kakritroksi so chenghenta constituency ke parlo Rongagora pinrong hangarong along sitami isi kelang misen lapen ning plovi alang sundu bonda bang so alang sun roda thengno long an ke paklang kawide de jok chethang pon peterlo lapen bang so alang sun along kijui kelang dam abang sitami avidedlo bang so alang sun amen laki Tungparbip pusi amen chethang lo bangso kachipatu joy alangsun roda thengno long anwansi kapachithang ponje aphanpura kedam tang chiti ni phai krep phorni rongarat pen pherangke bitung atum chelangsi langchar down hang rong along ni tum ke bang nang ko bang ke lada Tungparbip tu alang roy along isi langsung mesen do kasila so langsung long pini ni tum rat ta do kabe ni tum chingrum si pini labang so din size tami isi hini ni tum ke pana heus tami ni tum klem pon lo lapen athema ni tum labang so Tungparbip along pini ni tum lai hu asa ke klem pon nang ko bang ke jasimet bang ke lada soceng henta konsensi arlo bang ke lason picnic place mate la ka lang chinglu konon kijui hai hui athai tami picnic spot ko bang ke lada soceng henta long bang ke abe dak rong mong be rong gara chot ansot kali bali juri patuk langkhang kato kabe along ang tami soceng henta long bang ke bangso langsun ke dolaki Rongagora pen domrui arong ang bongalong sido bangso langsun ke langdam je oversight nonamat langdam puluti asam mala tu atwar kasemara dung sido bangso Tungparbip langsun along jongsi KAC tourism sai kam ahin pen ki jui ke langadi maklong semar pon asonti hala bangso hover ki do rat tuma bangki ali long ponji lepen bangso langsun ki jui ke langatum sitami doji pini lada adim le kabe tukali adim bang gedu sami teklong le lapen chini bang ve lapen pangda ka bang ve joksi lapuson dus tami dunak lo si jasmet bang ke nilitum da rongmong ve lapen Rongagora mati lada pin rong hang arong kado kabe arat tum katunuri kangtung bang ge nilitum da seventirong soceng hanta konsensia lo local mesti thai pi kachirong pi bai do alang listami labangso Tungparbip alangsun aphan RD pipen ison sonia kam lempen turis ke pamanji phan mate isi picnic place kijui kelang adim ke pamanji phan alang istami step and ponsonte Tungparbip pusi cheningri lo lapen jasimet ladak ilitum karbing long termas council long tourism department mate la tourism department long non kiki bom sar redisinghi alang listami la bangso Rongagora pin rong hang rong along la Tungparbip alangsun along abang pasap wardi pipen alang listum stame nang humri pen lada kacing thula sai stame nang klempon sonte me adhe socheng dhenta constituency arlo along ke nahogadim along ta isi tourism ate picnic spot pu avipin lang lasinon socheng dhenta local MSC kachirong pipi lapen karbiang long tourism department ke lang charipon bom KACM retesting here tumaphan bangso Tungparbip lang sonalong nang homri nang lang ra isi tourism ate picnic spot ke pamanji aphan sainang ding pithapusi Rongagora pinrong hangarat do an kachuning ripadopon rongmong wipen bharat killing KTV news